Berna a mi padre. Desde arriba contemplo a la bestia dentuda y recuerdo que en la infancia jugaba con una réplica en peluche, mucho menos imponente, presente en la formación de todo niño alpino. El foso es la salida del laberinto medieval, un camino sinuoso de piedra arenisca ocre, en la que han sido labradas las agujas más sorprendentes y las ventanas de las viviendas. En una de ellas, mi padre, que ahora es mi hijo, tocaba la viola con método insistente, mientras yo aprendía el dialecto gótico de mis antepasados. Los almacenes subterráneos de patatas y manzanas, los barriles de mosto campesino, las sedes de los gremios y sus emblemas, la cigüeña azul, el devorador de niños, la carpa dorada o el ojo de la aguja acaban en la rueda de la muerte que acucia a los berneses junto al símbolo del oso, el animal. Desde la altura de la nieve desciendo a la casa de las bestias y apoyado en el borde me asomo a ver sus fauces. I invite Antoine Cassard to read his English translation. Burn to my father. From above, I contemplate the buck-toothed beast, and I recall that as a kid, I played with a soft toy replica, much less imposing, a mainstay in the bringing up of all alpine children. The moat is the way out of the medieval labyrinth, a meandering path of ochre sandstone in which the most astonishing needles and house windows were forged by hand. In one window, my father, who is now my son, played the viola with method and insistence, whilst I studied the Gothic dialect of my ancestors. The underground stores of potatoes and apples, the barrels of village must, the meeting places of guilds and their emblems, the blue stork, the devourer of children, the golden carp, or the eye of the needle, end up in death's wheel that goads the Bernese along the symbol of the bear, the beast. From the snow-blanketed heights, I go down to the beast's abode, and leaning against the edge, I peer into its jaws.